Cuando Jane y Elizabeth se quedaron a solas, la primera, que antes se había mostrado cautelosa en sus elogios al señor Bingley, le expresó a su hermana cuánto lo admiraba. When Jane and Elizabeth were alone, the former, who had been cautious in her praise of Mr. Bingley before, expressed to her sister how very much she admired him. A solas. Alone together. Cautelosa. Cautious. Es exactamente lo que debe ser un joven, dijo ella, sensato, de buen carácter, vivaz, y jamás he visto unos modales tan dichosos. Tanta naturalidad unida a una educación tan perfecta. He is just what a young man ought to be, said she, sensible, good-humored, lively, and I never saw such happy manners, so much ease, with such perfect good breeding. Sensato. Sensible. Vivaz. Lively. También es apuesto, respondió Elizabeth, lo cual un joven también debería ser, si le es posible. Con eso su carácter queda completo. He is also handsome, replied Elizabeth, which a young man ought likewise to be if he possibly can. His character is thereby complete. Apuesto. Handsome. Lo cual, which, me sentí muy halagada de que me pidiera bailar por segunda vez. I was very much flattered by his asking me to dance a second time. Halagada. Flattered. Me pidiera. Asked me. No esperaba semejante cumplido. I did not expect such a compliment. Semejante. Such. Cumplido. Compliment. ¿De veras no? Did not you? De veras. Really? Yo sí lo esperaba por ti. I did for you. Lo esperaba. Expected it? Pero esa es una gran diferencia entre nosotras. But that is one great difference between us. Los cumplidos siempre te toman por sorpresa, a mí nunca. Compliments always take you by surprise, and me never. Cumplidos. Compliments. Toman por sorpresa. Surprise you. ¿Qué podría ser más natural que volviera a pedírtelo? What could be more natural than his asking you again? Volviera a Do again. pedírtelo. Ask you for it. No podía dejar de ver que eras unas 5 veces más bonita que cualquier otra mujer en la sala. He could not help seeing that you were about 5 times as pretty as every other woman in the room. Dejar de. Could not help. Unas 5 veces. About 5 times. Y no hay que agradecérselo a su galantería. No thanks to his gallantry for that. Agradecérselo. Give credit for it. Galantería. Gallantry. Bueno, ciertamente es muy agradable, y te doy permiso para que te guste. Well, he certainly is very agreeable, and I give you leave to like him. Ciertamente. Certainly. Te doy permiso. I give you leave. Te han gustado muchas personas bastante más tontas. You have liked many a stupider person. Bastante más. Much more. Querida Lizzie. Dear Lizzie. Oh, ya sabes, eres demasiado propensa a que te guste la gente en general. Oh, you are a great deal too apt, you know, to like people in general. Propensa. Apt to. Nunca ves defectos en nadie. You never see a fault in anybody. Defectos. Faults. A tus ojos, todo el mundo es bueno y agradable. All the world are good and agreeable in your eyes. A tus ojos. In your eyes. Agradable. Agreeable. Jamás en mi vida te he oído hablar mal de un ser humano. I never heard you speak ill of a human being in my life. Jamás. Never. Ser humano. Human being. No quisiera apresurarme a censurar a nadie, pero siempre digo lo que pienso. I would wish not to be hasty in censuring anyone, but I always speak what I think. Apresurarme. Be hasty. Censurar. Censure. Sé que lo haces, y eso es precisamente lo asombroso. I know you do, and it is that which makes the wonder. Precisamente. Exactly that. Asombroso. Wonderful. Que, con tu buen juicio, seas tan sinceramente ciega a las necedades y disparates de los demás. With your good sense to be so honestly blind to the follies and nonsense of others. Buen juicio. Good sense. Disparates. Nonsense. La afectación de franqueza es bastante común. Se la encuentra por todas partes. Affectation of candor is common enough. One meets with it everywhere. Afectación. Pretense. Franqueza. Candor. Pero ser franca sin ostentación ni intención alguna. Tomar lo bueno del carácter de todos y hacerlo aún mejor. Y no decir nada de lo malo. Eso te pertenece solo a ti. But to be candid without ostentation or design, to take the good of everybody's character and make it still better, and say nothing of the bad,
belongs to you alone. ostentación, Showing off, intención alguna. without design. Y así que también te gustan las hermanas de ese hombre, ¿verdad? And so, you like this man's sisters too, do you? Sus modales no están a la altura de los de él. Their manners are not equal to his. ¿Modales Manners, a la altura? equal to. Desde luego que no, al principio, pero son mujeres muy agradables cuando conversas con ellas. Certainly not at first, but they are very pleasing women when you converse with them. Desde luego, Certainly. conversas. Converse. La señorita Bingley va a vivir con su hermano y a llevarle la casa. Y mucho me equivoco si no encontramos en ella una vecina encantadora. Miss Bingley is to live with her brother and keep his house, and I am much mistaken if we shall not find a very charming neighbor in her. Llevarle la casa. Keep his house. Me equivoco. I am mistaken. Elizabeth escuchó en silencio, pero no quedó convencida. El comportamiento de aquellas en la asamblea no había sido precisamente calculado para agradar en general, y, con una observación más aguda y un carácter menos dócil que el de su hermana, además de un juicio no debilitado por atención alguna dirigida a ella misma, estaba muy poco dispuesta a aprobarlas. Elizabeth listened in silence, but was not convinced. Their behavior at the assembly had not been calculated to please in general, and with more quickness of observation and less pliancy of temper than her sister, and with a judgment too unassailed by any attention to herself, she was very little disposed to approve them. Carácter menos dócil. Less pliant temper, Poco dispuesta. very little inclined. En realidad eran damas muy distinguidas. No les faltaba buen humor cuando estaban complacidas, ni capacidad para resultar agradables cuando se lo proponían, pero eran orgullosas y engreídas. They were, in fact, very fine ladies, not deficient in good humor when they were pleased, nor in the power of being agreeable where they chose it, but proud and conceited. Distinguidas, Very fine, engreídas, conceited. eran bastante hermosas, habían sido educadas en uno de los mejores colegios privados de la ciudad, poseían una fortuna de 20,000 libras. Tenían la costumbre de gastar más de lo debido y de tratar con personas de rango, y por tanto se creían con pleno derecho, en todos los aspectos, a tener muy buena opinión de sí mismas y muy pobre de los demás. They were rather handsome, had been educated in one of the first private seminaries in town, had a fortune of 20,000 pounds, were in the habit of spending more than they ought, and of associating with people of rank, and were, therefore, in every respect entitled to think well of themselves and meanly of others. Rango, Social rank. pleno derecho, Fully entitled. pertenecían a una familia respetable del norte de Inglaterra, circunstancia que tenían mucho más grabada en la memoria que el hecho de que la fortuna de su hermano y la suya propia se hubieran adquirido mediante el comercio. They were of a respectable family in the north of England, a circumstance more deeply impressed on their memories than that their brother's fortune and their own had been acquired by trade. Grabada, Deeply impressed. se hubieran adquirido. Had been acquired. El señor Bingley heredó de su padre bienes por valor de casi 100,000 libras. Este había tenido la intención de comprar una finca, pero no vivió lo suficiente para hacerlo. Mr. Bingley inherited property to the amount of nearly 100,000 pounds from his father, who had intended to purchase an estate, but did not live to do it. Heredó Inherited. finca. Estate. El señor Bingley abrigaba el mismo propósito y a veces incluso escogía el condado. Pero, como ahora disponía de una buena casa y de las comodidades de una mansión señorial, muchos de quienes mejor conocían la docilidad de su carácter dudaban de si no acabaría pasando el resto de sus días en Netherfield, y dejando la compra para la siguiente generación. Mr. Bingley intended it likewise, and sometimes made choice of his county, but as he was now provided with a good house and the liberty of a manor, it was doubtful to many of those who best knew the easiness of his temper, whether he might not spend the remainder of his days at Netherfield, and leave the next generation to purchase. Abrigaba el propósito. Intended it. Docilidad. Easiness of temper. Sus hermanas deseaban vivamente que poseyera una finca propia, pero aunque por entonces no estaba establecido sino como arrendatario, la señorita Bingley no tenía en absoluto reparo en presidir su mesa, ni la señora Hurst, que se había casado con un hombre de más distinción que fortuna, estaba menos dispuesta a considerar la casa de su hermano como su propio hogar cuando le convenía. His sisters were very anxious for his having an estate of his own, but though he was now established only as a tenant,
Miss Bingley was by no means unwilling to preside at his table, nor was Mrs. Hurst, who had married a man of more fashion than fortune, less disposed to consider his house as her home when it suited her. Arrendatario. Tenant. Presidir su mesa. Host his table. El señor Bingley aún no llevaba 2 años siendo mayor de edad cuando, por una recomendación casual, se sintió tentado a ir a ver Netherfield House. Mr. Bingley had not been of age 2 years when he was tempted, by an accidental recommendation, to look at Netherfield House. Mayor de edad, Of age, se sintió tentado, was tempted, la vio y la recorrió por dentro. Durante media hora, le agradaron el emplazamiento y las habitaciones principales, quedó satisfecho con lo que el propietario dijo en su elogio y la tomó de inmediato. He did look at it and into it for half an hour, was pleased with the situation and the principal rooms, satisfied with what the owner said in its praise, and took it immediately. Emplazamiento, The situation, en su elogio. in its praise. Entre él y Darcy existía una amistad muy firme pese a la gran diferencia de sus caracteres. Between him and Darcy there was a very steady friendship, in spite of a great opposition of character. Pese a In spite of caracteres, characters, Bingley se hizo querer por Darcy gracias a la facilidad, franqueza y docilidad de su carácter, aunque ninguna disposición podía ofrecer un contraste mayor con la suya, y aunque Darcy jamás parecía descontento de su propio temperamento. Bingley was endeared to Darcy by the easiness, openness, and ductility of his temper, though no disposition could offer a greater contrast to his own, and though with his own he never appeared dissatisfied. Se hizo querer, Was endeared. docilidad. Ductility. Bingley confiaba firmemente en la solidez del afecto de Darcy y tenía la más alta opinión de su juicio. On the strength of Darcy's regard, Bingley had the firmest reliance, and of his judgment the highest opinion. Solidez, Strength, juicio, judgment. en entendimiento, Darcy era superior. In understanding, Darcy was the superior. Entendimiento, Understanding superior. was superior. Bingley no era en absoluto falto de entendimiento, pero Darcy era inteligente. Bingley was by no means deficient, but Darcy was clever. En absoluto, By no means falto de entendimiento, deficient in understanding. era al mismo tiempo altivo, reservado y exigente, y sus modales, aunque propios de una buena educación, no resultaban atractivos. He was at the same time haughty, reserved, and fastidious, and his manners, though well-bred, were not inviting. Altivo, Haughty, exigente, fastidious. en ese aspecto, su amigo le llevaba una gran ventaja. In that respect, his friend had greatly the advantage. Ese aspecto That respect llevaba una gran ventaja. had great advantage. Bingley tenía asegurado agradar allí donde apareciera. Bingley was sure of being liked wherever he appeared, Tenía asegurado, was sure, apareciera. appeared. Darcy, en cambio, no dejaba de ofender. Darcy was continually giving offense. No dejaba de Continually ofender. give offense. La manera en que hablaron de la reunión de Meryton era bastante reveladora de sus caracteres. The manner in which they spoke of the Meryton Assembly was sufficiently characteristic, Reveladora. revealing Caracteres. characters. Bingley no había conocido en su vida gente más agradable ni muchachas más bonitas. Todos se habían mostrado sumamente amables y atentos con él. No hubo formalidades ni rigidez. Pronto se sintió familiarizado con toda la sala, y en cuanto a la señorita Bennet, no podía imaginar un ángel más hermoso. Bingley had never met with pleasanter people or prettier girls in his life. Everybody had been most kind and attentive to him. There had been no formality, no stiffness. He had soon felt acquainted with all the room, and as to Miss Bennet, he could not conceive an angel more beautiful. Sumamente, Most rigidez. stiffness. Darcy, por el contrario, había visto una reunión de personas en las que había poca belleza y ninguna elegancia. Por ninguna de ellas había sentido el menor interés, ni de ninguna había recibido atención ni placer alguno. Darcy, on the contrary, had seen a collection of people in whom there was little beauty and no fashion, for none of whom he had felt the smallest interest, and from none received either attention or pleasure. Por el contrario, On the contrary, elegancia. fashion. Reconocía que la señorita Bennet era bonita, pero sonreía demasiado. Miss Bennet he acknowledged to be pretty, but she smiled too much. Reconocía. Acknowledged. La señora Hurst y su hermana admitieron que así era, pero aún así la admiraban y la apreciaban,
y declararon que era una muchacha encantadora, a quien no les desagradaría conocer mejor. Mrs. Hurst and her sister allowed it to be so, but still they admired her and liked her, and pronounced her to be a sweet girl, and one whom they should not object to know more of. Declararon Pronounced, no les desagradaría. not object. Así quedó establecida la señorita Bennet como una muchacha encantadora, y su hermano se sintió autorizado por tales elogios a pensar de ella lo que quisiera. Miss Bennet was therefore established as a sweet girl, and their brother felt authorized by such commendation to think of her as he chose. Quedó establecida. Was established as Elogios. commendation,